nder yirde boobo. E nder yirde boobo. Aduna ko jikke. Aduna ko saayi. O yaayo baaba. Heɗitee mi yewta. Hay kay yo baaba. Toroto mi Allah. Allah yaafo baabe maaɗa. Yaafo yo yumma maaɗa. Allo? Alaa no, na alaa to? Seeɗa. Fii honɗun nii ɗun? Eyyo, ɲande ɗoo, baaban jaɓaani. Mi wowlanno ɓe ɗoo haa pari, ɓe wi'i o kamɓe ɗun ɗoo waawataa wonde. Wallaahi. Amen. Ah, wiɗaa? Ah, problème alaa. Eyo. Nene no téléphone. Eyo. Nanta hay no wowliri ɗum. Problème alaa. Eyo. Ça va? Welde. Eyi, jam. Mi yiɗaa honɗun? Ba may mi waajorbataa ma? Kamɓe wowlude. No wuure ma maayi ɗum ɗo ma waɗa. On to ɓe kamɓe sa, mi ko kamɓe mi faalaa yiide. Eno ɓe ko suudu. Mi ɓooyima wowlande ko caga woni neene bandi ka. A hoolaaki ari ka. A mayi, min ɗa fanɗude ka. Baaba. Baaba. Kala no yalla. Baaba. Baaba. Ma woni. Hollan ɓe sinaa no hannde. Walle ɗan o warayna woni, walle ɗan o warina. Ko woni? Ko e jiyo mo wino mi. Oy. Ko onon ngoni soori. Mi on wiɗo. O ko on waɗi? A titeeran taw. Na? On wiɗo ɓiɗɗo. Wiɗo mo jombataa. Mi inni o jombataa ma. Ko on wiɗo. Ee, na o faalɗa jombude booban o? E o jombete neene. Ehe, o jombete nani. Na jombete tu faalɗa? Awa yettine. O jombete, o jombete ko honɗum? Eh, jonna sala. La ilaha illallah. O jombete ka? Ee. Na? Yaltine baa ko min ni. La ilaha illallah. O jombete, na o faalɗa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah. La ilaha illallah. Yaltine. Ah, la ilaha illallah. Ha? Jonde ɓiɗɗo mo, mo watta ɗo. Ɓarnu, ɓarnu mo, ɓarnu mo. Ɓarnu mo. La ilaha illallah. Dagike, lanni. Dagike. Ñande wiitu, o jombataa. Ko wonno ɗo karakude ko mo wi'i o ɗo jomban. O wi'ata mi jombu mo. Eh, subhanallah. A hannde kadi mi ŋalɗi. Yo tonkal ma. Yo tonkal ma ko an waɗi ɗum. Na o faalɗa jombude, o naatay. O naatay nani. La ilaha illallah. Ɗo lanni. Muhammadu Rasulullah. Ɗo lanni na ɓorni mo baake. Miɗo anndi ko pilan ma. Wonaa pilan goɗɗo, ko pilan ma. Moƴƴi? Nani? Moƴƴi? Hakkille. Eh? Awe ma woni woni laɓi nani. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Nani no ɓe sanjiri ɗum. Eh? Allahu akbar. maɓɓe ɓe ƴetta no kulle ɗe ɗa ara. Ewe ɗo kono ana ɓe la. Ɓe ari e naange. Wallahi, naange no wuli. Naange no wuli. Wuli haa feƴƴi. Esiraaɓe, mi yino baalindi no jaaraama, albarka mo. E weltike. E mi weltike buy. Ni si taali ko jiwango yehi kamo. Illa ɓay mi baalingir, mi ŋarɗu taw. Ko non, ko non, ko non. Allah ɓeydu baraaji. Amin. Allah ɓeydu ko yettetee ɗo. Amin. Amin. Kadi on jaaraama. Esiraaɓe, on jaaraama buy, mi yii neldaari ndi. Awa, awa. E ɗon anndi baali Senegal ko seeri ko ngon so hoɗon wa ngil. Ko quartier on fof no lanndana lan ko mbo a jippinan lan ngii baalel. Billahi. Batti jiwango yahuno kamo, esiraaɓe. Mi weltanike on buy. Ko menen ɓuri weltaade, ko menen ɓuri weltaade. Ko ƴetti jiwo okki men. Jiwo on kañ kan no ne'i haa, alhamdulillahi rabbil alamina. Machallah. Awa. Allah ɓoyintu ɓe haa ɓooya juuta. Billahi. Men dan, Allah dandu men hersa mooɗon. Allahumma amin. Jaaraama buy esiraaɓe. Jaaraama. Allah taw ko joom balɗe ƴetti joom balɗe. Allahumma amin. Barke mallam Fatima Joomiraawo. Jaaraama, ari e naange. Wallahi, naange no wuli, naange no wuli moƴƴi. Yo non haray. Min faalaama on waynitaade. Esiraaɓe. Awa, awa. Min jonna on ɗo coggu goro julde. Esiraaɓe waɗay ɗum. Ɗon addi la woola jooni baali ngi addu ɗon ngil. Hay heɓaali balɗe ɗiɗi non ka ɗon hokkude lan ɗi ɗo. Wonaa hay huunde. Awa albarka, yo Allah ɓeydu ko ƴettetee ɗo. Allahumma amiina ya rabbi. Allah yo on foolo tan foole. Amiina, amiina. Mi pa weltanike o ministre, ari ko ɓiɗɗo an on naati ka mum. Ñande o ñande la wi alhamdulillahi. Wallahi. Esiraaɓe an worɓe ɓen ko hiɓe jam. Hiɓe jam, hiɓe jam. Awa, lan hiwrooɓe son hewtoyi. Ah, hiɓe jam. An hiwrooɓe moƴƴa non. Hiɓe jam. Aray la faalnooɓe yiide, aray min kadi mi yewti. Si Allah jaɓi aray, min e Musa Ba on jotta ko seeɗa, jooɗe seeɗa. Arda, min e Musa Ba min arda si Allah jaɓi ɓe hiwroo mo non kadi. Ɓe saato tun, ko woni ɓe jottinaaki ko ɗum waɗi. Awa, awa. Si Allah jaɓi aray, na? Aray lan hiwrooɓe. Haray. Awa, on jaaraama esiraaɓe albarka. Aray mi ɗowtaali on. Awa, awa. On jaaraama buy. On jaaraama. Boobo! Boobo! Saka ɗum gooto alaa gara. Kana raɓɓutugol no mi anndaa ko ko no wayi. Boobo! Waaw. Honto wonɗaa? Ari. An kadi ko hayri muɗata. Ah. Honno kadi? Jaɓi ɗo wattinani mi kan jam. Jooni kadi ko mi wantinanta ma ndiyan ɗan. Seeɗa fii Allah, mi yiɗaa huunde. Anndi darno mi wonnama de, naani, anndi naani haaldirno ɗen de. Ko woni yo miɗo rentinaade kadi ko wiɗaa na mi waɗane ɗaa ko ka. Anndi ko on wantinana ndiyan ɗan fii Allah. Awa annda eƴƴi ɗo ko ɗum anindi de. Est-ce que ɓe wi'i awi ɓaawo? Est-ce que ɓe alaa ko chambre maɓɓe, ko chambre maɓɓe? Yeeno to yaɓe inna ala faala. Kamɓe ne? Yaha golle ñande. Neene, on jaaraama. Honto suti ɗon? Ɓe fokkiti golle. Ko honto suti ɗon, neene? No fokkiti golle. Golle? Hare on anndaali golle ɗe rompiino jooni? Honno golle, honno golle rompi? Ko honno waɗon uppirde silipuuji mon ɗi ngaccon ɗo silipuuji an ɗin? Ko honno ɗum ɗon waawiri wonirde? Ee? Awa, hari mi heɓaali esiraaɓe, mi heɓii non esiraaɓe. Ko ɗum haawatoɗon? Mi waran on ka ko mi wuppa silipuuji ma. Kere no hammi? Ino hammi? Dagaaki men. A, mi anndaa ko ɗum faalɗon. Min noddi. Allahu akbar, hara na turo ɓanto ɗum. Son faala na ɗum tuyo ɗon. Awa, min mi ŋalɗay. Ko an innata mi wuppu silipuuji ma? No haani. Min ko min jombaaɗo. En fof Enen jomba. En fof ko Allah waɗi o ari aduna. O ari aduna. Ko ma o huwondira e yimɓe ɓen. Hannde kadi o woni moodi. Ko o huwondiri e yimɓe ɓen wo, kono mi waawataa wuppude silipuuji am, mi wuppa silipuuji ma. Hara ko honto teguɗaa mi? Awa jooni hiɗen ndaara. Jooni hiɗen ndaarde, sinaa ɗum goɗɗo e men accanay ɗo. Min ko min jombaaɗo. En fof hiɗen jomba. En fof hiɗen jomba boy. Min kadi moodi am ko ɗo woni. Moodi ma ko ɗo woni, kono ko min attama jombeede ɗo. Min ni on ko ɗo mi holla. Ko atta ɗon lan jombe. A nanii ne? A nanii de? E hino ɗo noon silipuuji ɗi. Ɗi laaɓa pos ma ɗi laaɓa. Sinaa ɗum goɗɗo e men accana ɗo. Tu étais toujours chrétien. Je le suis. Rien n'a changé. Ɗeɗo balɗe fof mi yaray ɗon, mi yaltay ɗon, mi faale yewtude, ani mi tawataa. Ah, kori jam. Mi faale yewtu. Awa, bisimilla. Fii ɓeynguure mon. Awa. Ko anndingol ɓeynguure mon ni? Hiɓe waɗi lan ka nder suudu ɗo ko min siina. Min non, ka nder suudu ɗo na min siina. Mi jomba mi adda ɗo. Na non golle kadi min addira ɗo. On faami ka? Mi defata ɗo, mi wuppata ɗo, mi ƴoogata ɗo, mi watta hay fus. On faami ka? Ko moodi an jombi lan addi lan joɗɗini lan ka nder suudu ɗo. Hinaa fii golle addi lan ɗo de. On faami ka? Awa. Ko en yewtu ɗum ɓeynguure mon de. Sinaa ɗum min mi reglanay hoore. O, mi yewtaaɓe, nani? Awa. Awa, mi yewtaaɓe. Waɗu ɗon kisan. Awa. Sa yii mi noddii ma ɗo, ko yewtagol ma. Esiraaɓe an wi'i wo ko mi yewto ma an e moodi makko e fami an on fow. Kanko o ardaa ɗo fii boydiyaagal. Wo kanko o ardaa ɗo fii boydiyaagal. Ardaa ɗo fii boydiyaagal, wo ko mi yewto ma. Hari miɗo fokkiti yaltugol ko ɗum yiltiran, ko fii no faamondiren. Wo o wuppataa, o lawƴataa, o defataa, o ƴeewataa, o ƴoogataa. Ko yo on anndu ɗum. Ay no mi anndaa ko honno jooɗorɗon gaa, ko ɗum waɗi si mi wolan maa. Min mi faalanooma on noddude mi yewta on, on problème amen ɗo. Awa. Jiwun kun min gila nde ma mi yi'i kun ɗo. Jiwun kun kun wonaa normal. Jiwun kun hikun ƴaggi, hikun ƴetti hoore makkun, waɗi ka kun hewta. Te min non min mi anndiraa sifa ngal ɗo dewgal min. Mi faalanooma on yewtude ɗum. Kono way on jottindaaki ko ɗum waɗi. An ɗa mari kon hunduko wowlan ko lan ɗum. Hara ɗa suusi wowlande ɗum an. An Munaas, ɗa suusi ɗum. Ɗa suusi dey. Eyo. A suusata. Ilan suusi dey. A suusata lan wowlande ɗum. Nde mi inno ma dewgal ngal laatta ko wiɗa lan honɗum? Nde mi inno ma hoytaali ko jombata, o fewndaaki fii jombu ko wiɗa lan honɗum? Men inna en ko onon neniraaɓe bonnata ɓiɗɗo, wi'on ko fenaande. Neɗɗo mo ndaarɗaa, tawɗaa way hiihi, a anndataa hay huunde ko waawataa mo wi'ude. Ɓiɗɗo no weli haa kono doori ndin ko hayketeendi. Ko yiɗɗaa ɓiɗɗo maa, ko ɓiɗɗo maa welta o, a buusataa teewu makko ngu waɗa suppu. Ko ñanne ɓen tun waawi ɗum. Ɗon ko goonga. Awa ɗum ɗon a alaa ko hunduko wooran kono ko jiwun wi'i kon ko ɗum ɗon o waɗata. Ko o wi'i kon ko ɗum waɗete. Ko ɗum waɗete. Ko ɗum waawata wowlude musiba. Non, mi yiɗaa, mi yiɗaa, mi yiɗaa. Nde mi innunoo waɗata, wi'ɗon lan ko mi ɗumanno. Ko onon addi. An e ɓiɗɗo maa on addi. Aca. Aw. Aca ka yaasi. Ko o wi'i kon ko ɗum waɗete. Mo jaɓanaali ittooɓe lekki, jaɓanay soppooɓe pide. Awa kun jiwun eɓɓi ko gasataa, ko gasataa. O waawataa arde ka famille an on, ko goonga makko non, naa non kanko waɗi ko ɓiɗɗo an on e neene mum. Kono non ɓay tun paykun e debbo ko hakkille goote mari, mi tewottaako ɗum. Min mi gérne hoora. Min mi hollay mo miɗo ɓuri mo bandiyaagal laabi 100. Si mi maayaali, mi jonnay mo message mo tawata aduna e laakara, mo kala janngay on message si mi maayaali. Ok.